Ko na mauri n raoiroi n te tairiki aei. Ti a waaki nakon taromaurian te Atua. Ana taeka te Atua ibukin te tairiki aei e a reke man te reta nakoia Ebera. Ebera te mwakoro 11, kiibu aika 1 n tokin 3, ao ni manga reitaki nako nakon kiibu aika 8 n tokin 16. Ebera te mwakoro 11, kiibu 1 nakon 3, ao ni manga reitaki nako nakon kiibu aika 8 n tokin 16. Kiibu aika rineaki, ke te kiibu ae rineaki, te kiibu ae 8, ao e kangai taekan te kiibu anne. N te onimaki are e ongeaba Aberaam iai, ngke e weteaki, ao e nako n te tabo are e nang anganaki bwa abana. Ao e otinako n aki ata ike e nangi nako iai. Te reirei, te taeka ae kangai. Nakonako ma te Atua n te onimaki. Nakonako ma te Atua n te onimaki. Ti a tataro i matan te Atua. Taetae nakoira ngkai te Atua rinanon am taeka ae ti na maroro iai n te tairiki aei. Bwa ti na ongo bwanaam ae ko na taetae nakoira n tuangira arora ngkai taani kekeiaki ngaira. Ao a na tangiraki ana taeka wiu ma iangoan nanora i matam ko Atuara ae ara bwa ao nnera ni katantan. Amen. Ebera te mwakoro 11. E boni moanaki kanoana ma kabwarabwaraan te taeka ae te onimaki. N aron aei, te onimaki bon te aki nanokokoraki nakoni baika kantaningaaki, ae kakoauaani baika aki noraki. Bon aio kabwarabwaraan te bwai ae te onimaki. Bwa bon aron temanna ni katinea arona ma ana iango i aon te bwai ae tuai noria, ke n aki ataia raoi, ma e kakoaua bwa uaana ke mwina ae e na anganna bon te kukurei n tokin te tai. N te aro aei, ao ti a kona n iangoia ngkanne bwa te taeka ae te onimaki bon iai reitakina ma te taeka ae te kantaninga, ke te hope. Te kantaninga ae kataaki ni katereaki ikai bon tiaki te kantaninga ae e raonaki n te nano ae aki konaki n taonaki, ke te nano ae aki kona ni karaurau. Ma ae nanonaki bon te kantaninga ke te hope ae e raonaki n te nano raoi ao te nano ae koaua. N te wareware n te tai aei, ao ti anganaki taiani katoto tabeua ni kaineti mataraakin te taeka ae te onimaki, are a na kona ni kairi ara iango nakon noran raoi nanon te taeka aio, ni kaineti ma arora ngkai taan onimaki ngaira. N te wareware, ao e taekinaki iai aron Aberaam, are ti ataia ao ti kina n rongorongona bwa tamaia taan onimaki. E katereaki nakoira bwa maiun ma ana mwakuri Aberaam a boni kaotaki nakoira nanon te taeka, ke a boni kaotaki iai nakoira nanon te taeka ae te onimaki. Ti bane n ata rongorongon Aberaam n aron aikai. Teuana, e kateirakeaki Aberaam iroun te Atua bwa e na kitana abana are Ura, ao n nakonako nakon te tabo ae e na kairia te Atua nako iai. E rawa Aberaam? E aki. Ma e butimwaea ana taeka te Atua, ao n teirake ma ana utu ni kitana abaia, n aki taraia bwa tera tarakin te aba are e nang kairiia te Atua nako iai. E oti ikai te onimaki ao te kantaninga ae koaua ae e anaaki n te nanoraoi n ataakina bwa bon te Atua ae na kairiia. Te kauoua, e tuangaki Aberaam iroun te Atua bwa e na kariki buuna are Tara. E ngare Tara n te rongorongo aei bwa e aki kakoaua e na kona n anganaki te kariki ngkai e a kara. Ma Aberaam e onimaki ma te koaua bwa Atuana ae e onimakinna e na boni kakoroa nanon te bwai ae taekinna. Te kateniua, e tuangaki Aberaam iroun te Atua bwa e na anga natina Itaaka bwa ana karea ni kabuokaki. Ibukina bwa e onimaki Aberaam, ao e kaira natina are Itaaka bwa e na karaoa are e tuangaki mairoun te Atua. N tokin te rongorongo n aron ae ti ataia, ao e aki kamatea Itaaka, kioina bwa e a kaman katauraoa te karea te Atua are e na riki n onea mwin Itaaka. Tera ae ti karekea n rongorongon Aberaam n reitaki ma nanon te taeka ae te onimaki ao tarakina iroura? Ti kona ni kangai bwa te onimaki e boni kairira bwa ti na nori te ran te maiu n aron aikai. Teuana, te onimaki e boni kairira bwa ti na ongeaba i matan te Atua. Te kauoua, te onimaki e boni kairira bwa ti na neboa te Atua n arora ni kabane. Te kateniua, te onimaki e bon tuangira bwa ti na anga ngaira nakon te Atua n arora ni kabane. Te kaaua, te onimaki e boni kauringira bwa a na kakabwaia te Atua bon ibukira ni kabane. Te kanimaua, te onimaki e boni kauringira naba bwa mwaakan te Atua e boni konai bwaai ni kabane. Tao tera riki am kabwarabwara ae ko kona n anga bwa tarakin nanon te taeka ae te onimaki iroum? Te bwai ae kakawaki n aron ae ti tuangaki ngkai bwa te onimaki bon te aro ni katinei arora ni kabane iroun te Atua. Rongorongon Aberaam n aron ae maneweaki n ara wareware n te tai aei, e bon tuangira raoi bwa Aberaam bon te tia onimaki ni koaua. Ao ana onimaki e boni kairia bwa e na matakuaki ni kamimiin ana mwakuri te Atua ni kabane ni maiuna. E weteaki nakon te tabo ae aki ata tabuaiakana. E aki rawa, ma e waaki ao e mwananga. E tuangaki bwa e na kariki buuna, e ngae ngke e a kara. E bon titiraki nanona, ma e onimaki bwa a na bane ni karaoaki aikai n aron nanon te Atua. Ae katokina riki, e tuangaki bwa e na anga natina are Itaaka bwa ana karea. E aki rawa, ma e waaki ao e tauraoi ni karaoa. E aki rawa, ma e waaki ao e tauraoi ni karaoa are e tuangaki iroun te Atua. aika kamatakura, ao ai kamimira ana mwakuri te onimaki. A mamatoa baika e anganaki Aberaam iroun te Atua. Mai bukina bwa e onimakina te Atua, ao e aki kaaki aio mai nanona. Ma e tauraoi ni waaki, ao e tauraoi ni mwananga ni karaoa are e tuangaki iroun te Atua bwa e riai ni karaoia. N tabetai, ao ti na manga bon titiraki ni kangai. Ao e aera ngkai e riki aei? E kataaki au onimaki? Ke ti na kangai, bon aei nanon te Atua. E ririki nakoira aio, e a moa riki n taai ake ti namakina te aro ni karawawataki iai. Te bwai ae kakawaki iroun te tia onimaki, bon ataakina bwa taai ake e namakin aaro aikai, bon akanne taai aika e taetae te Atua nakoina iai, bwa iai baika e riai ni karaoi, ni katamaroai, ni kateimatoai, ke ni kekeiaki nako iai. Bon aio bukina n taai nako ae ti riai n ataia bwa te onimaki e bon airiri n taai nako ma te kantaninga ao te mwakuri. N aron are e taekinna, n aron are e taekinna Iakobo n ana reta, ngke e kangai, bwa aron te rabwata bwa e mate ngkana akea tamneina. Ao ai aron naba te onimaki bwa e mate ngkana akea ana mwakuri. Iakobo te mwakoro 2, te kibu 26. Raou n te tairiki aio, e kakaewe nakoira te rongorongo ao e kauringira bwa ngkai taan onimaki ngaira, ao ti bon riai n onimakina te Atua, ao n anga ngaira nakoina n arora ni kabane, bwa e na kairira, ao e na tau baira, ngkai ti riki bwa taani kekeiaki ngaira. Te nakonako ma te onimaki, bon tiaki ti te kangai, te tia onimaki ngai. Ma bon te aro ni kaotira bwa ti kanga ni mwakuria ara onimaki aika i nanora n tatabemanira nako. E taku Iesu nakon Toma, ko onimaki ngkai ko norai? A kabwaia akana onimaki ngkana a tuai n norai. Ioane te mwakoro 20, te kibu 29. E taku riki tibwangara, nakonako ma te Atua n te onimaki. Ti na kabwaia. Ti a kaania te Atua n ara tataro. Atuara are ko tangirira rimoa, imwain ae ti rairaki nakoim. Ko rabwa n raoiroin am taeka are e manga riki bwa arom n taetae nakoira n te tairiki aei. Ao ni kauringira arora ngkai ti riki bwa taan onimaki ngaira. Buokira te Atua bwa ti na aki ti taetae bwa taan onimaki ngaira. Ma ti na kaoti ara onimaki n ara mwakuri aika raraoi, aika a na kakukureiko n taai nako. Tamara, kabwarai burera ngkai ti teimatoa n tuai ni kona n onimakiniko ma nanora aika koaua. Ao buokira bwa ti na kakorakoraaki n taai nako n ara onimaki ibukim. Atuara, ti tataro ibukira ni kabane n te tairiki aei. Natin Kiribati ni kabane n taabo aika a mena iai. Bwa a na buokaki ao n raonaki ma ni kawakinaki raoi. Iai aika riki bwa ataein te reirei i tinanikun Kiribati. Iai aika riki bwa taani mwakuri. Iai aika aoraki. Ao bon iai naba te Atua aika maeka i tinanikun Kiribati. Ti bubutiko bwa ko na teimatoa ni mena irouia n taai nako, ao ni kakabwaiaia n aroia ni kabane. Ti bon tataro naba ibukin abara ae Kiribati, n reitaki ma kaaina ni kabane, bwa e na teimatoa am rau ao am kakabwaia iaoia ni kabaneia. Tamara ae ko akoi, raonira ni kabane n te ro aei, ao kawakinira man taumaurira ngkai ti a rin nako i nanon roon te bong, bwa ti na rau ao ni bautaki raoi n am tangira. Amen.